Nā, ia rā tū o te wiki, tarapekepeke mai ai a Pita Sharples, kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, ki te kōrero ki te karere. Engari kei haina ia, nō reira, ka tahuri atu anō ki te Ururoa Flavell, māngai o te waiariki, pārekareka katoa ki a ia te kōrero mō ngā kaupapa whānui o te ao atu i te kaiārahitanga o te Rōpū Torangapū Māori, nē rā e hoa? Tēnā koe Te Ururoa. Kia ora te Manahau, kia ora mō tēnā kōrero. Kei te pai e hoa. Nō reira, taku pātai tuatahi ki a koe, me tuku pūtea rānei a Mighty River Power ki a Tūwharetoa mō te whakamahi i te moana o Taupō? Uh, well, mēnā konei te, te tono o Ngāti Tūwharetoa, toa, koia tērā, me whai atu i tērā tono. Uh, ko, he pai tonu te rongo i ngā āki o Ngāti Tūwharetoa uh, me tana hononga ki a Mighty River Power, Ā, te, te, te mutunga mai, ka waiho ake mā Ngāti Tūwharetoa ngā take o Ngāti Tūwharetoa e kōkiri. Mm. Take tuarua, kei te werohia te whai hua o te hōtaka rūmātiki a te kāwanatanga i roto i te pūrongo hou a Te Manatū Hauora. Ko Te Waiariki, tō tāua rohe, tētahi o ngā rohe e whakatūpatoria ana mō te horapa haere o te rūmātiki nei. Kei te rongo rānei ō tātou whānau i taua whakatūpato? Ā, taku mōhio e ai ki tā, e, tāku e rongo nei i a Māhina, ā, kei reira tonu te mahi nui. Ā, ko te mate kē, ko tēnei mate o te mate, te māuiui mā a Rūmātiki, inā kē ōna toronga, ehara i te mea ka, ka taea e koe te whai atu, ā, mā te, mā te ū koe te korokoro, ā, tērā āhuatanga tērā, engari kua, ko tōna pūtake, ka puta mai i te mahana o te whare, ka puta mai i te hauora o te tangata, ka puta mai i te noho, te, te momo noho, i te kāinga. Nō reira, e, he mahi uaua te tuku i ngā rongoā ki ngā whare katoa. Ā, hoi anō ko tā mātou i ngā tau kua hipa ake, ko tā Tariana, ko te whai atu i te 24 miriona tāra, ā, hei tuku ki tēnei o ngā kaupapa. Me te tūmanako ia, ā, ka kite mai ai te painga, ā, e tika ana tā Māhina, e nui nā mahi, engari, ā, kua tīmata kē mātou ki te whai atu i tēnei kaupapa, ā, kua ake nei ka puta he kōrero, ā, mō tētahi pūtea anō, tāpiri atu ki te, te pūtea kua tukuna kētia e mātou. Mm. Mai te hauora ki te mātauranga, i hui koutou, ngā tama o mua o Tipene, ngā koroua rānei o mua o Tipene, i ngā rangi whakatā nei, hei tā te Minita i ngā take mātauranga ki te karere inanahi, mēnā e hiahia ana koutou kia tuwhera anō tō koutou kura, me huri pea hei kura hourua, hei charter school. Pēhea ō whakaaro ki tērā whakatau? Ā, koia tētahi huarahi hei whāinga, ā, i ngā tau e, i te ora tonu, i te wā i te ora tonu a Tīpene, e āhua pērā anō te āhua, engari i raro i te, i te parirau o te Karauna, ā, ka mutu ko te kura haurua he huarahi hei whāinga, ā, tērā pea he painga anō rā kei reira, i te mea ko te mate nui mō ngā kura ā-noho Māori tāku e kōrero nei, ko te taha o te noho, ā, me kī ko te, Te taha ki te mātauranga, he pai tonu tērā i te mea ka riro mā te kāwanatanga tērā e tiaki. Ko te taha ki te noho, te wāhi noho, ērā momo āhuatanga katoa kei roto i ngā ringaringa o te hāhi. Mā reira pea he painga ka puta mēnā ka taea e, me kī, ngā, ngā umanga, ngā pākihi ki te tautoko i tērā taha o te wāhi noho, tāpiri atu ki ngā mea o te hāhi. Ā, tērā pea, ā, engari tērā tērā, He nui ngā whakaaro i puta i te hui i ngā rā kua hipa ake, he tīmatanga noa ake tēnei mō tēnei wā, te tūmanako e ka puta he hua ako ake nei. I pātai hoki au i tēnei pātai ki tō hoa, ki a Hone Harawira, engari me pātai hoki au i te pātai nei ki a koe, he aha te hua ka puta ki ngā mātua i te tuku i wā rātou tamariki ki a Tīpene? Well, i ngā tau kua hipa, kua kite atu, arā anō te, te huarahi kia kitea mai ai te puāwaitanga o roto i ngā take mātauranga. Tuatahi me whai wāhi te reo Māori i roto i ngā kōrero. Tuarua, me whai wāhi ko ngā kaiako tino pai rawa atu, ko ngā tumuaki tino hihiko te ngākau, ngākau nui ki te, ki tērā o ngā kura, ka mutu ko te āhuatanga o te wairuatanga. Ko ētahi ka kī, ko te wāhi hāhi, ko tāku ko te kī, ko te wairuatanga i roto i te kura, Ka mutu ko te, tētahi wāhanga anō rā, ko tērā o te noho tahi, ā-Māori nei, noho ā-whānau nei. Ēnei kōrero katoa i puta i te hui i te tātai hono i ngā rā kua hipa ake, mēnā kei reira tonu tērā whakakotahitanga nei, te whakaemitanga o ngā kaupapa e kōrerohia ake nei, kei reira tonu te kura, ana, ko te Kura Kaupapa Māori te tīmatanga mai, ko te kura, ngā kura pēnei a Tīpene te whāinga mai. Engari, ehara i te mea e tika ana te, ngā momo kura nei Mō ngā tamariki katoa, engari he pai tonu kua kite tātou i ngā hua kua puta i ngā kura ā-noho nei. Ka rawe te tīpare o Rangiwewehi, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rawa atu te uri o Ngāti Whakaue. Kia ora rā.